Maniitsumi Efterskoli 2011-imili pilersinneqarami maannamut inuusuttuararpassuarnit atuarfigineqareersimalerpoq. Atuartut 70 missaanniittut ukiut tamaasa aallartittarput. Ukiunini kingullerni efterskolemiinnerminnik naammassinnittartut amerliartorusaarlutik. Uumaallagaatassiap immikkoortuata siuliani efterskolip forstanderita, tassa pisortaata, oqaluttuarai atuartitseriaatsit aammalu efterskolip oqaluttuassartaa siunertaalu. Taassumalu saniatigut immikkut sammisaqarlutik nipilersortartut aamma pulaarpagut. Uani immikkoortumi efterskolimi immikkut toqqarlugu sammisartagaq taasimasaat piniarneq silami malinnaavinnerussavarput, ilaatigut aamma allanut saalaartarluta. Taakku nipitinnagit efterskolimi rappertartut ilaat Aqqa Christian Schmidt rappertoq takoqqaalaartigu. Ikani pikani pinani silaki, qarasarsuilatuukat imaki, keqiterlera ilinnut qisernera, nipinni happy fingilaki, imatut massi fingilaki, nipivinni kisivit piteqqaalaki. Eqqaalaki, nipinni happy fingilaki, imatut massi fingilaki, nipivinni kisivit piteqqaalaki. Happikavissumik tunukku angusatit naluatit aqutit ammut sangugami rapperniakkujuttormi nalugami ammut tuffissamini takugami nipangeqquinnarlarami qasugami nipinni happy fingilaki imatut massi fingilaki nipivinni kisivit piteqqaalaki. Tassa imminut pilersorsinnaaneq aamma politikerini anguniarneqartoq maani ilaatigut ilissi politikerivarsi. Tassa angorusunnaqaaq annerusumik atornerulissagipput soorunami, ullut tamaasa nerisussaammat taanna taarsivissinnaanngilarput kisianni tapertarisinnaaneri, aavariartitsisaratta tuttuneqaanik peqartuarnarpugut taamaammat nalliuttorsiulaarnerit assigiinngitsut nammineq pisanik quttoqqanik allanillu nalliuttorsiornermi uagut nerrittarpugut kusanalaartunik taamaammat taanna iluarineqartaqaaq taavalu atuartut aatsaat aavaraluarlutik peernartut tikittut takullugit tulluusimaarnartaqaat ilumut nuannisavissorsimasut takullugit. Taamaammat taakkununnga atortussat piniutit isumannaallisaaneq umiatsiallu taakku isumannaallisaaneq malillugu tamaavisa akueritillugit pinikuugatsigit taanna qulakkeernikuugaluartoq. Piniarneq sila ingerlanneqaraangat ilaatigut efterskole qimallugu Maniitsumi aalisakkanik suliffissuup ilagisimasaa attartorneqartarpoq. Tassani aamma nipilersorneq ingerlanneqartarluni. Piniarneq silami ilinniartitsisut pingasut atorneqartarput. Taakkunani ilaavoq Issittumi takornarialerinermut ilinniarsimasoq Kimmernaq Heilmanni. Taava aavaqataanikut ilisaripajaarsinnaavasi kikkut kikkusunik pisaqarnikuunersugut. Illit eqqaamanngilajuk? Una Uliorpasippoq, ila Uli Angajaarsuarmi pisaqarami. Kimmernaq, qanga aavarpisi? September qassianima? Aallarteqqammersut aavartussanik toqqaannikuuvugut. Aa. Toqqaannikuuvugut piniarnermiittuinnaanngitsut timersornermiittut allanillu toqqaanikut, periarfissinnikuuagut qinnuteqarsinnaallutik aavarnissaanut Kristiaallu. Aa. Taava taakkunani marsilaariarlutigit aavariartussanik toqqaavugut, apeqqutaatinnagu suna valgfagimi sorlermiinnersut. Taakkulu aavariaqataasut arfineq-pingasut ilagivagut. Arfineq-marloriarluta uterpugut, ullut sisamat nunamiippugut. Aamma nuannisaqaagut ila. Naammagittaalliortoqanngivippoq, anniaatillit uertoornikut allallu. Aamma niviarsiartagut ilivitsorsuarnik aamma nammattarput. Aana. Pernartitsivugut pingasunik ulloq ataatsimi. Paggakaasorsuuvugut. Nuannappugut sodavandituulluta tupermi. Pernartitsillaratta nuanneqisoq. Pernartaarnikuulluta. Tamuavugut paggannikut. Sodavandituuttut. Skål. Anitaarama. Skål. Nakkanngilarpoq. Skål. Skål. Skål, angutit tamarmik pisaqareerput. Skål. Uanga taavunga nalliga. Taava apuukkatta aamma suugut. Apuutereeratta maani skolefabrikkimi sulerivugut. Tuttut uullivagut. Ilumut uullivagut. Taava uullereeratsigit ammerivugut. Ukua panertillugit, tarajorterlugit, ukiumi massakkut pisoqattaarnitsinni allequtassagut, unnuissariaruttalu aamma legionellageriumaarpagut. Taava Alberti, peqataalaaruk. Kingusinnerusukkut tuttu suagut, sulerivugut, 10 års jubilæumilermata. Piniartukkut. Piniartukkut sulerivugut. Maanna panertukkut. Ila akoorilluta sunik. Soja. Aamma? Sojani salti iminnarnillu. Taava panertitsivigut takuteriarsigit aajuku. Neqinut panertitsivit. Joo. Suna panertinnikuuassiuk taakkununnga? Tuttu neqaa panertinnikuuarput taavalu niisa neqaa. Joo. Aakkua. Aakkua panertitsivit pingasut. Qanoq panertippisi taava? Suliareeriarlugit immaqa? Nammineq suliarisinnarlugit tisallugit. Taava akoorsinnarlugit. Soja, taitsut, taava uunga panertillugit. Aa. Ukununnga. Nammineq taava tassami efterskoleqatitsilu nerivisigit? Aa, taava aamma ukiuni qulini efterskole nalliuttorsiormat misilitassanik tassami sanavugut. Aa. Kalaalimernik akoorlugit assigiinngitsunik. Mamarsaatigivatit? Aa, mamarsarpugut taavalu kaffisoriat illoqarfimmiut aamma misiliillutik mamarsartarput. Aa. Aavaqataavit illit? Aa, aavaqataavunga. Ima atuartut arfineq-pingasuusunik ilaavunga aavartut. Aa. Avannaamiorpalupputit? Aa. Suminngaanneerpoq? Tasiusaq. Tasiusaq. Tasiusamiut tuttut akuttusoorsuusarunarpoq Avannaani. Aa. Takorpiartanngilagut. Aa. Tuttunik. Qanormi ippa aavaravit? Nuann' misigisaq tassami alla. Soorlu qanoq? Tassami misilittagaqarfigerpiarnagu misileeqqaarluni. Aa. Ulloq qassit nunatsinni maaniikkassi imaluunniit sumut aavarpisi, qamunga isortoq qinnguanukarsimagukku? Isortoq qinnguanukarpugut. Aa. Taava ullut sisamat nunamiippugut, ullut tallimassaanni Maniitsumut maanga uterpugut. Qasseriarlusi? Tuttut arfineq-marluk. Aa. Iluatsitsilluarlusi? Aa. Aa. Aamma ullaaq tupermiullusi taava immaqa? Aa, tupermi sinittarpugut. Ullaakkut nillitaalaannguaq immaqa? Aa, ullaakkut nillitaalaannguaq. Ilimanarluinnarpoq ilaat aalisartunngorumaartut pingaartumik immaqa uannaatungaaninngaanneersut, qaleralinniarneq taavanilu allatut aalisarneq assut inuussutissarsiutigaat malunnartarpoq. Kisianni sinerissap tamarminngaanniit tikittoqartaratta tassa ilaat aatsaavik umiatsiamik kisianni soqutigalugu toqqagassaasarmat toqqartarpaat. Tassa qassusersinnaatillugu qassusertarput aamma, ningittakkat peqarput, kapisilinniarneq aammalu upernaakkut arnarluisuaat aamma qassusersimagaangamik katersisarpugut aamma taamaalillutik. Kisianni tassa atuarnerup nalaa septembariminngaanniit juunimut killeqartarmat ajoraluartumik soorunami ukiukkut umiatsiaqartarpagut kisianni apriileqeqqani aasiit sinippata angalaarsinnaaneq pilissaaq. Taamaammat nunamiinneq, asimiinneq, aalisakkanillu, allanillu pinialaarsinnaaneq pisinnaalissaaraasiit. Siorna immiussiffiginiartuarassi aamma ilaatigut pilersissimasarsi linjefagitut e-sporti eqqaavarsi, qanoq taanna ingerlava? Valgfagitut taavarput toqqagassat immikkut atuarsoqutigalugu. Qarasaasiannguanik mikisunik pisaallattaarluta katersorusaarlugit atuartut qulit sinneqalaartut toqqartarpaat, tassa soqutigalugu, soqutiginnittut soqutigisaqaat aamma inuusuttut malunnarpoq tamakkulerinermut aamma pikkoriffeqartareersut. Annertoorujussuulluutiginngikkaluarlugu aammalu imaanngitsoq internetti atorlugu nunarsuarmi attaveqarlugit pigipput, kisianni maani programmit spillerutit assigiinngitsullu atortarsinnaallugit toqqagassatut ilaavoq. Ulloriannguaq, taamatut piniarnilerinermi sammisaqaraangassi aamma umiatsiamik aallartarpusi. Taava isumannaallisaanni aamma pingaarutilerujussuusarpoq. Angalaniassaanut. Suut atortorusarpisi? Ukua 30 atortarpagut, soorlu atuartut ukua atortarpaat, taava aamma ilinniartitsisut immikkut peqarput, atortarpaat. Taava qaavatigut aamma puttaqutit ukua atortarpagut. Soorlu sillimmi niorluta nakkassagaluarutta. Taakku atortarpagut. Aamma aajuku gummit atorsinnaassagut. Tassa naleqquttumik atilersorneqartarpusi, atilersorsinnaasarpusi? Ja. Isumannaatsumillu? Ja. Qanoq ittarpa ilinnut taamatut Maniitsup eqqaani soorlu angalaarujoraangassi? Nuannertarpoq, misillugu nuannerpoq. Makkumi soorlu niisanniarnerit, puisinniarnerit misilippigit? Puisinniarneq misilippara. Natuk, tassa ukiarmi efterskolertut ajormata ilaasimavutit. Illit qanoq misigisat quluttualaarsinnaavigit? Ulloq siulleq tikikkatta tuperarfissatsinnut pisattagut qanoq assartorpagut. Taamaaseriarluta piareersalaariarluta pisuppugut nunamut. Tuttunik alakkarterluta. Pisoriarluta takuvugut tuttu ataaseq. Taava atuaqatikorput tassa aallaaseqqorpoq. Kisianni uniorlugu arpakkaluarput, kisianni aamma angumerinngitsoorlugu. Taava uteratta tuttut qassit pingasut sisamat takuagut, kisianni ajoraluartumik isigiinnartariaqarpagut tassani pissuteqavissuugut. Qanormi ataatsimut isigalugu taanna illit aavariarnersi qanoq misigisaqarfigaat, qanoq ilinnut ippa? Nuannersorujussuuvoq taamatut atuaqatit ilagalugu aavarneq nuannipiloorpoq. Pinngortitamiippusi tupermi sinittarlusi. Ullaakkut qiianalaartarluni immaqa. Aap. Iteraangat qiiasarpugut, taava kisianni atisipallallu ingerlaannaq kissaqqittarpugut. Ullaakkullu pisoqqittarluta suli qiialaarluta. Taava pisunnitsinni kissakkiartuaarusaartarpugut. Tigummiaqarpusi, sunaana tigummiarit? Nammaassiornikuugatta. Nammineq. Taava tuttukkatta ullut pingajussaaniugunarpoq soorlumi. Atorpagut. Nammalluta atorpagut. Oqimappa tuttulersi? Nammakkasi oqimappat? Oqimaalaarput. Sumut misilereerpit tuttunniarlutit? Aap. Aap. Aamma arsuup eqqaani tuttoqartannguatsiarpoq ila. Aap. Umimmallu. Sii. Aap. Arsuup eqqaani tuttunniartarpugut umimmanniarluta. Aap. Qanoq una suliaraajuk taava nammaata? Siullermik una annoraa Brugsenimut, Brugsenimut. Aap, Brugsenimut. Pisiffimmut pisiarivarput. Taava nammineq killorparput. Aap. Taava tassa suliaralugu. Ajoraluanngilaq. Sii, ilivitsorsuaq nammappara. Ajorsimavoq, atorsaavoq. Aap, takka, ilivitsorsuaq nammassimavoq. Uppataat timaat tamaat. Tamaat. Amialu. Tuttuanngisooq. Sii, naa. Qanormaa. Milutsitsinikuugunarpoq. Qullaavat. Vilimi ukioq manna aallartittussap 2022-mi qanoq efterskolerusukkaanni nunatsinniittuni inuusuttunik soqutigineqassappat qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa sinerissami nunaqarfimmiikkaanni illoqarfimmiikkaanniluunniit meeqqat atuarfianni siunnersorteqartarput illoqarfiit taavalu nunaqarfinniippat kommunit allaffiit ikiortaasarput atuarfiilluunniit aamma ikiortaasarput. Tassa nittartagaqarpugut Maniitsumi efterskole Idårnilinnut naggaserlugu. Tassaniippoq qinnuteqarfissaq. Taanna immersorneqarsinnaavoq. Tassalu marsip aallaqqaataanut killeqartikkaluaratsigu siutseqqulaarnikuuarput, aprilip aallaqqaataanut killeqarpoq qinnuteqarfissaq kingulleq. Tassa ukiut atuarfiusup tulleq 22-23 qinnuteqarniaraanni tassa periarfissaavoq suli. Naammassigaluarpagut, ulikkaagaluarput kisianni tassa periarfissaqarpugut allat sinerissami suli nangaasut eqqarsartulluunniit qinnuteqartissinnaanermut. Ukiumi sinnerani pilersaarutisi tassa soorlu maannakkuminngaanniit upernaap tungaanut misilitsinnerit tullinnguutilivikkunarpasi? Suu, tassa taamaappoq. Aprilip naalernerani meeqqat atuarfiit assigalugit maani misilitsissapput allattariarsorlutik. Taassumalu kingorna projekt uunit tassa immikkut sammisaqarnermut taasarpagut maajimi assigiinngitsunik sammisaqassapput. Projekt uu assersuutigalugu ilimanarpoq ME Gamesimi taallugu unammiuaarneri aaqqissuunneqassaaq. Taavalu aallaarsimaarnissaq aamma asimi lejerskolernissaat pilersaarutaavoq assigiinngitsunillu sammisaqartitsinerit pissapput. Juuni qeqqata missaani, juuni 15-i allagartartaarlutik naggataartussaapput. Taassumalu kingorna angerlakaalerumaarlutik. Taava atuartussat tullinnguuttut qaqugukkut tikeraalertarpat? Tassa aggustip naalernerani maanga tikeralissapput, sitsi aallartilaarnera ilimanarluinnarpoq aggustip 29-ni tikeraartut kingulliit immaqa inississasut, tassa umiarsuaq sinersortaat taanna kingulliusarmat. Taamaattumik aggustip naalernerani ukiut atuarfiusup tullia aallartissaaq. Juunip tungaanut 2023 atuartussat. Nuannerpoq, misigisaqarnaqaaq. Oo. Soorlu sunik? Kammalaatit atuarnerullu tungaatigut taakku aallaavigalugit. Oo. Suminngaanneerpit uimaasi? Sisimiuninngaanneerpunga. Oo. Siullermik maanga tikeqqaarama eqqarsartaraluarama soorlu naammassiunnanngilanga, saperpara. Taava kisianni juulliferiareerlunga maanga tikillunga atuaqatikka takoqqillugit alianaarlunga paasillugu tamangaruit killissinnaallunga. Maniitsup Efterskoliani immikkut sammisani ingerlanneqarsinnaasut ilaat filmiliorneq tikillatsialaassavarput. Tassani Johannes Fly ilinniartitsisuusoq ima sammisaq pillugu nassuiaavoq. Tassa Film og Media una siammasissumik ingerlasorujussuuvoq nipinut, assinut, aalasulianut aammalu inuiaqatigiilerinermut tunngasorujussuulluni. Oo. Sammisartakkagut siammasittorujussuupput. Una pingaarnerpaajuvoq media iluani qanoq ingerlariaaseqarnissamut tunngasumik paasisaqarnissaat atuartut. Taavalu qanoq ingerlatseriaatsimik sungiusarnissaat. Oo. Taanna sammisarujussuusarparput. Sammisartakkagut siammasinnermik. Immaqa una suliakkiutiginikuusara takusinnaassagunnarsuaq, takulaarsinnaassagunnarsuarsi. Tassa qinngasaarisarnermut, akuiniarnermut tunngasumik sananikuuvugut. Tassa imatut taallugu qinngasaarisarneq unitsillit. Taanna piffissami sivitsulersumi sammillattaarnikuuarput atuartut, Marluk pingasoriarlugu sammivarput qinngasaarisarnermut tunngasoq. Pingaaruteqartittorujussuuarput maani atugaannginnissaa qinngasaarisarneq. Ullutsinni qinngasaarineq takussaasorujussuuvoq. Tamatsinnullu nuanninngitsumik misigititsisarpoq. Inuunermillu unittoortitsisinnaalluni ajoqutaasinnaavoq. Immaqa ilaanni inummik aliasuttumik kisimiittumik takusaqartarpugut. Qanorlu iliornissarput nalusarlutigut. Naammattuuisassaguillu imatut iliorsinnaavutit. Orniguk aperalugulu suna aliasuutigineraa tuppallersaruk. Pisinnaanngikkuillu inersimasunut arlaannut oqarit. Taamaalilluni inuk nuannaaleqqissooq. Nuannaalerlunilu akuuleqqissaaq. Qinngasaarisumik naammattoorsiguit unitsikkit. Pissutigalugu taamaattoqartussaanngimmat. Qinngasaarineq unitsilli. Qinngasaarineq unitsilli. Inoqatit ataqqigukku ataqqissavaatit. Ukiut ingerlanerini Maniitsup Efterskoliani atuartarsimasut ilaat erinarsornermik soqutigisallit arlalialussuupput. Taakkununngalu Qeqertarsuarmioq Ajaja Broberg ilaavoq. Pigisara siaruarlara.